You know what? Today also, I have a guest, a very special guest. She came all the way from Korea. Hi, Jenny. Hi, yes, see. And actually, she came all the way from Korea just to attend one of my sister's wedding. The wedding was yesterday, and today she came up to my house. This is the second time she has been visiting my house. And then she is also the sailor master, right? Yeah, sailor master of Atomy, the Korean oldest product, Atomy. And then what we are doing, you know, see, hey, special treatment. Hey, I got a special treatment today, see. Hey. Facial kuri ase, Atomy pra, Atomy poila laga oldest etu Korean product. Ami khan Atomy, Atomy, Atomy poila pra koi thaki na, etu laga toh. To tai toh Korea pra ahi thake yate enaka dibole na, hoile bi tai this time toh shadi te aishe, ekta bhoni khan shadi thakishe, kali tate aishe, aro at the same time aji bi moi la ghor te ahi kena moi khan ke facial kuri di ase Atomy pra na, tai ahile hodai kuri de. Aro etu toh oldest ami khan poila pra huni thaka laga ase na, bishi etu khan toh eku chemical nathaka laga Atomy tu ase. Etu khan sob loi kena he, etu khan sob loi kena ami khan ene kuri di ase. Aro tai aji toh yate bhat khilabo, tar apuni khabo mon ase koishe, and then pork with kola, right? You love it, right? Yeah. To etu pakai kena ase. Aro boil soil toh eku boil kurina nakhai, kacha kacha hi khai. Moi lai pata kacha khilao. Aro squash kacha khilao. Moi khan ene kuri dishe de, tai para free para treatment di kena jabo koi kena. Etu, to apni khan bi by chance lagise koile kobi. Oh, etu tu boga ki? Moi khan tu green, apni tu boga. Na, color alag alag. Green hoi jai. Oh, green hoi jai na piche te. Moi bi alag. Alag. Wah, alag alag di ase to. Oh. Color hi alag. Apni ya. Yeah, if you want. Please follow my Instagram, Ginny Tommy. Yes, see, Ginny Tommy. Tai laga Instagram bi ase, Ginny Tommy, ami para ene share kuribo kunuba ke. Sabi, tai Korea para moi ke gift etu bi ani dishe. Eman expensive laga ani dishe, aro etu yate charta, yate, oh my goodness, yate charta hand lotion khan ase, alag alag flavor, alag alag yate ase. Aro etu bi Atomy Arabian coffee. Etu Atomy Arabian coffee ase, etu bi pai ase. Products to more than 100 products pai ase. Etia to ami khan na alag alag. Etu para by chance ami khan, eni apni khan bi lobo koile DM kuribi, aro join kuribo, aro tai ke matibo, 10 jon, 20 jon, ena kuri kena, tai para ahi kena enaka demo kuri dibo na, ami khan ke demo kuri di kena, ami khan free joining ase, kuribo, aro ketia product lage lobo pare. Etu coffee laga daba te ase, tai la Instagram tu etu ase he. Na, etu Insta. Tai laga. Aya, coffee tu khabole mon ase moi bi. Etia tu khatam hoise, ami khan tu tai packing kuri ase. Aro olop din thaki na, 27 te jai jabo tai na. Tai khan la family sob etu kuri kena baba para loi kena. Tai khan eman kamai kena, etu hi tai khan la survival, etu hi kamai kena kuri ase. Etia tu moi khan bhat khabole ase de.